Mate no mugavada. Yes. Okisi County. President we county. Yeah. Ne chibesa nkuru chire national, onontogo kana chibesa nkuru chire national. Na andi chibesa nchiro national wate extra. Nani ntwe keretore buna county. Aiga Kisi County. Enkwaro che omugabano go chebeno. Liri achitogo promise 50 million asinyekitali yebeno. Echinjiri kuru ekiti chae njiri asepache tili yebeno. Nande chichinde gakorarwa nga ekerige como kuna enkoro yae. Na national government ora seke nekere nebwate ekiganje keribu na kamonga bena chirite bino bagakana na bake gusia bakoro no bayibori kare muka enkaro kari kagera tokunya kugenda kwa mutenga tata bwakire mama bwirire agi akamonga ko kiro muntu nabwate nga umugaka ise kogenda mapema ntragenda antikero mwandu uyu nagi No, it is true. Serikali ni watu mwandu. Na serikali national nero ni bwata kamwando gete igachite ikwegunga kayinko iri bintu Mwana kioromu yankoa. mwana kyoromya igo nere bono bune gabana arore bintu bigo turumbuka tabitanga igo nere tarakora gasi ayo gaba Ikono mwanda agosaba. you know tubwate oburayi arakabere Yes. tubwate umugabana buno muntu andi ntumubwate bune gabana Yes. nagi tumubwate umugabana buno ODM member tumubwate buno umugabana Kisi County nandi tumubwate buno leader deputy party leader chikobi chisato goikana yo koranga kobi yigainde ikiagra buna bono nche inde goseni beno tingo chagoteba nga mea budget ya 27 million yebeno wikana ndengenda somo gabana momonyere mute abantu bebeno bachandikete nekyokora ekyagera ine constitution emoete chinguru ne chinguru ekyo nete tyaboluga ekero kwalengo nkigwakora iko nero gusaba ebintu ku national tigasabe mono ebintu biche biri bikoreka bikoreke bitakoreka ntine tokubolinga national bintu mwatokore igo tindo chobobe ase ugotanga ebintu gose ebintu gocha ikiagera binte bigocha tari mutonda kwira bwoye Kisi County gocha ne binte biga ne bango yeito tari ne bango yeito tokoraki tokorwa nabwate right because bana mbona Kenya ngima kiro muntu nabwate right gorebeke position yogosaba bwayegwe Engananda ke jari jetikole